Hokus pokus! Einki vatn! Tað er bara út aftur! Ó nei, nú er tað, tað passar. Tað passar. Kom nú, Emil! Vit vilja gjarna hoyra tykkum! Sigi við! Kom nú, tað sigi eg slutt. Eg var so skjót. Eg skilji einki av tí, Hannibal. Ha? Ha? Eingin tímir vatnkríggj inni her. Nú er vatnkríggj aftur nú. Eg tími bara vatnkríggj, viss tú ikki skítur. Ja. Havi eg nakrantíð snýtt? Hannibal, Hannibal, tú mást ikki. Ok.